everybody! Welcome back to the Q Storm 英語スラング英語のレッスン YouTube チャンネル。私はプロレスラークワイエットストーム腕回り53センチ。今日も一緒に英語のスラング頑張りましょう。 Here we go, baby! 英語のスラングは学校で学ぶ英語ではなく、友達と普段は話せる英語なんです。早速今日のレッスン頑張りましょう。 Here we go with the next lesson. Yeah! Okay, everybody. 今日のレッスンは Shotgun. Shotgun. 皆さん意味わかると思いますけど、Shotgun はShotgun の Shotgun ね。でも英語のスラングは別の意味があります。そうですよ。英語のスラングは Shotgun助手席なんです。助手席。そうですよ。早速、例文いきましょう。Yeah! Okay, everybody, here we go with the first example. 例文1. Why don't you ride shotgun with me so we can talk? Why don't you ride shotgun with me so we can talk?助手席に乗ってよ。話せるから。助手席に乗ってよ。話せるから。例文2. Here we go. Hey, who's driving today? I'm driving today. I call shotgun.Okay, everybody, shotgun. I want to ride shotgun. 助手席に乗りたい。なぜなら運転があまり好きじゃないだから。Okay. 皆さん多分ね、shotgun のスラングどこから聞いたと思ってるんじゃない実は1800年代でアメリカのワイルドウェストの時、イードといえば、ワゴンか、乗り合い馬車とかね。でその時、犯罪めちゃくちゃあった。強盗とかね。で、それなれないために、ガードマンがつけた。で、そのガードマンが、ショットガン持ってた。その時から、ショットガン。助手席と言えば、ショットガン。私、実は知らなかった。でも、この YouTube のチャンネルのために調べました。多分アメリカ人は知らないと思いますけど、でも今日一緒に勉強になりました。ありがとうございます。Okay, everybody. Thank you very much for watching. 最後まで見てくれてありがとうございます。もしよかったら、このチャンネル登録してください。そして、いいねボタン押してください。たくさんの英語のスラングビデオもあります。もしよかったら、それも見てください。一緒に勉強頑張りましょう。また、今度会いましょう。See you later! Bye bye! Yeah! Bye bye! Have a nice day!